Sumarið hefur verið ömurlegt. Hvað það gera ég það? Það eru bara drullusokkar sem halda fram hér. Kamelgulir, frakkar og fingur. Þetta með tréð. Þetta er aldrei skuggi svona sem að fellur á vallinn hjá okkur. Þetta tréð verður látið í friði. Hefur þú séð köttinn minn? Hann horfinn. Æjæ. Helvitt sótanir. Það eru drepast og frekju þetta fólkbátt. Ég að segja það, hún snar geðbýl. Ég veit það. Ég hann svolítið þreytt á að hreins upp eftir þendiðin. Ég var bara að láta þeir okkur ganga. Ég er allir að missa bítið þetta.